Kalikaguman ni Mrs. Lailani Tomlinson, Federated Chairman iti Kalipi Pagudpod Ilocos Norte, ang mapagbalin anasaya at iti salunat dagiti babae iti sakupen na lugar. Kunana nga ada iti may waywayat as Zumba fitness program da at mga daulo kat isunametlaeng kadwana dagiti miyembro iti Zumba Originals of Pagudpod Venezuela nga isu iti binanginan manon atawen iti napalabas. Imbatad ni Mrs. Tomlinson ano pinaabak isuna iti biyang iti politika ket nabutusan met isuna kas bilang presidente iti Kalipi iti iliti Pagudpod nga isulaunay iti pagyamyamanan na kani Apo Dios. Innayon na kalikaguman na amay ngato ti moral dagiti babae isu nga adunto dagiti inawen na programa apagimbagan dagiti babae iti iliti Pagudpod. Gapo iti daytoy ket mangnamnaman ni Mrs. Lailani Tomlinson amakayatan kuma dagiti babae iti iliti Pagudpod dagiti balinto a programa na. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak, Aremen.